Rohingya Vision News. Aijja 21 tarík Epril 2014, cómbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Dubai dec bidecor cántir ijlas. Mongdor elakar Rohingya ókkolottú bolazuri thiañ foicá wosul goijjé dé report. Sodonor mazé Rohingya foróinna fuain ókkololla goijjé dé ijlasor elannama. Hóboror kúlasa. Fura duniyair insán ókkol boni táibolla edde sobor goríbolla dec bidecor islami elómdar ókkol edde tokrir goréya hásti ókkol mili tisra bar Dubair dec bidecor cántir ijlas DIPC ttí guzaric goijjé. Ze ijlas uá Eprilor 17 taríkottí 19 tarík tin din fán Dubair World Trade Centerot intezam goijjé. Ijlas ibát dec bidecor islami elómdar 15 zon, Dubaittí edde fura duniyaittí 2 lákor uore gorba ókkol házir óiye. Ijlas ibát 2 bosóre ekbar UAE r raijjor wozir Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktumor hókum ozin zimmadar ókkole intezam goijjé dé. Ijlasor tokriror mazé UAE ttí intezam goijjé dé cántir ijlas ibá asolot musolman bekkúnolla fokor óiye ar Islame daháiye dé cánti hodé ibá sehet edde hefazotore zabin de dé zoriya baade ektorfiya hamla, guckuri edde fozzatore inkar gorí adot doiya, bálai, boni tákon ar solla mocuwara inore behétor torika loi amolot aní musolman zonfotittí cúru gorí fura somaj cámil on buli ijlas hátamor din Makkal Mukarramar Kaba Corifor imam Sheikh Abdul Rahman Sudese boyan goijjé. Ibosór ijlasot hás forok óiye dé, yar agottí Islam kobul goijjé dé, fitna filim banaiyé dé, decor siyasotdan Arnold Van Dhon ó ijlas furantir din házir óiye. Ibar fuaiyó ijlasot dusra din Islam kobul gorí nizor nam Ali hoi bodoli diyé. Ijlasot fura duniyair Islami namdak elómdar Indiattí Doktor Zakir Naik, Amerikattí Yusuf Street edde Numan Ali Khan, Saudi Arabiattí Sheikh Hasim Al Hakim edde Kuwaitottí namdak kari Sheikh Mishari Al Affasi loi uddúa Islamor elómdar ókkole cántir tokrir ókkol goijjé. Doktor Zakir Naike dec bidecor oinno somajor hásti ókkolor sualor Islami nozoriya mozin juab di Islamor uore buzá golot gorédde iín saf gorí diyé. Eprilor 19 tarikot security force Lungthing hodune Bakkagunar elaka Hoillabangar 19 bosóijja Rohingya miyalafua ekzonore bolatkar goríbolla kucíc goijjé. Lungthing ine fara yíanor mazé gañthi maijjé dé, zeéñtte bolatkar goríbolla kucíc goijjé, ei boktot miyalafua ibáye guzoronor zoriya farailla ókkol óijje, ziyánolla security force ókkolottí dagu foijjé. Mongdor uttore Cagongtongot táke dé Mohammod Hacim, bafor nam Mohammod Jolil, zibá bicí gorib, ibá gusolhána bandibálla zaga saf gorédde yíanolla buli security force ókkole kura uggúa zoribana goijjé. Kura ibá dibálla nizottí hásti nái dé yíanolla ar zonottí udar gorí diya foijjé. Mongdor doine Lambagunar farar zimmadare gór hong goijjé buli hoi ilzam lagai Hasim bafor nam Tazim Alittí 20,000 thiañ, Rahamatulla bafor nam Laluttí 30,000 thiañ edde Habiulla bafor nam Corif Hosinottí 16,000 thiañ gunari loiyé. Farar zimmadar U Sola She zibá Kaingri elakar ibáye manúic gona sensasolla buli hoiyéne Rohingya ókkolottí 4 lak thiañ wosul goijjé. Rohingya foróinna fuaindor bidda asán óibolla Sodanot ze ijlas uá goijjé, ibát ijlasor intezamir soddar Doktor Khaled Abu Sine elani zimmare somaillé. Ijlas dui dinot Rohingyar torfottí Muhammod Ayub Saidi, Saif Hafiz, Anuar Molowi, Ismail Mizzi, Doktor Ekbal, Abdullah Umar Shafi, Injiniyar Yunus, Muhammod Alom, Abu Salman edde Atanure Rohingyar foróinna fuaindor perecani, toklif edde muckilor babote tokrir goijjé ar solla mocuwara yó goijjé. Ijlasot mocuwara gorí baade faisala ziín goijjé iín óiye dé, ek nombor, talimor komiti uggúa amolot aní fura duniyait zere Rohingya foróinna fuain ókkol bidda hásil gorér, ere zai ki ki homi asé, iín takid gorí uttom bidda Sodanot hásil goríbar intezam gorí dibálla Sodanor Education Ministry re guzaric gorón. Dui nomborot, Rohingya fuain ókkol bidec zaibálla pasportor homi asé dé ítarare Sodanor hókumotor torfótti intezam gorí dibar guzaric gorón. Ar Rohingya foróinna fuain ókkol bidda hásil goríbar homi ókkolor babote yó faisala gorá giyé, ziínor hás zorurot foribó. Sodanor ijlas óibar age Sodanot hás gorí mozlum Rohingya ókkololla bafedde Muhajirin Organization edde 37wá tonzim ókkole mili Sodanor presidentor torfótti hókumnama ekkán niyalaiyé. Hókumnama yíanot ze Rohingya ún Sodanot táke, ítara zodi Sodanot decóitta bonibar icca zahér goillé, ítarare 16 ana borabor decóitta kobul gorá zaibó, ar foróinna fuaindor hók ó borabor fuán óibo hoi President Umar al Bashire dostokot goijjé. Ijlasor akérottí ijlasot házir óiye dé Rohingya hosti bekkúne Sodanor president edde íbar fura ministry re ijlasor soddar Doktor Khaled Abu Sin edde Muhajirin Organization or Secretary General Asim Abu Uzunin re ijlasor intizamire ar Sodanor decóitta ókkolore edde Rohingyar foróinna fuain ziín Sodanot bidda hásil gorér ar mehénnot gorédde Muzaffar Mehmud, Doktor Abdur Rahman Ali edde Doktor Abdul Rashidore fura Rohingya ókkolor torfótti hás gorí cúkuriya ada goijjé. Rohingya torfótti nomainda giyé dé ítara Sodanot asé dé talimor tonzim, ain kanunor tonzim ar midiyar loi boirók gorí Rohingya koumor perecani, toklif edde zorurotor babote solla mocuwara yó goijjé. Hás gorí Atanure gelde cúkurbare Sodanor rajdán Khartumot Jama Mosjidot hutba yó pec goijjé, zibár zoriya musolli ókkol Rohingya ókkololla hamdordi zahér goijjé. Yián óiye dé Rohingya News Agency r report.